Ala tātou whasoa i le fionga pa ia le tua i le nei fo i tai au. O le au le whaonga ina le au tū o loo tu sia i le tusi whaita waso. Whai mai le au tū o loo ia i le tusi whaita waso. Aua nei me lea avanoa. Ai wau vai ma le loto whamau lalo i le tua. Ono au mana tua lea o se tasi o saunoanga ale tusi pa ia e whapea. O whaiva whatupu o le atua, le whautua. O lona winga o lea whamtalanga. A o ina e ta pena ma e saunia le whautua i to tonu o se ainga o se nuu o se itu malo. O na e mauti noa lea ua e alo i whaiva whatupu. O na whapea leo se langona pe a ou whamatala ina le e soto e tolus fulma le lua. Whai upu e fitu e o le fulma le whama le mātaio sa tātou whaita wina e le tā upu e lua fulma le lua. Whai upu mua e o le fulu. O na ou ta pena ina leo se au tū whapea. O si u leo le ola. O le si u leo le ola. So se whainga tālawa e tupu i tonu a inga. Ai mai se o le vā o ta māma whanau. E tasi ale si u leo le ola tātou te langona ina. Na o le whautua le tina. Po le ale mai a. O le ale to ta mai e o i ai le soifua. Wha le ta mai lana leo leonga. Ma lana wa ainga i tonu le ainga. E liu sua vai a wha moe. Pe a whai e alo le tina i o na whaiva whatupu o le whautua. Pe a whai e langona e le tamā le si u leo le ola. O lona winga o lea whamtalanga. E tasi a le whautuanga o loo fina ngalo ai le tua i lo tātou soifua. Whautua i a ola se tasi. Pe o le si u leo i a ola se anganga. O lona winga o lea whamtalanga. O lo ta oto i le soto. Le sini mo lo tātou soifua. Ai mai se o se musu ale awauna ia mose. I le lafe sanga inga ma le atua. Po lona winga o la whamtalanga. O lo soale pule le atua ma mose. Po le ale i unga o le ao ia Israelu. Whai mai le tala lea sa tātou whaita wina. Mose, alu i la lo i le nuu nei au maia. Wa oa i na tupu i a te au le manatu o le au wha o matia le nuu. Whai mai le si u leo le ola a le au na ia Mose. O lo tāpena ina whaatasi ai ma whamatala ina e le apostolo Paulo. O lo taua le kolonito o fua o le anganga. Ai whai mai le tala le tusipa ia o winga o le atua. E tala noa mai le atua ia Mose i lona wha umatia ina o Israelu. Whai mai o le nuu a maa le ua. Ai whai mai le whamtalanga Mose. Le atua alofa i lo nuu. Alofa e nuu na e oli ai. Ma e ta pena ina lo lato o la tanga. E ala ina ia lato mau le file mu. O le wha upunga lei ai tonu o le tusi. Sa tatou whaita wina whai mai. Se ale mea e tupu tele ai. Lou toa sa i le nuu na e au maia mai ai kupito. O lona winga o lai whamatala i Mose le atua. Alofa i le nuu na e au maia. Ai se ana e au mai ai le nuu ai le tuu i oti ai kupito. Na mafua o na mai e le tua. Ona o lona alofa. Ai mai se o se nuu a ia filfilia. E whai ma ona oli sanga. E whai ma ona tangata. E whai ma ona nuu. Na afua na ia awa ese mai ai kupito. Ina ia maua Israelu le file mu. Pe ia na tātou manino i le nei tala
ua alu le nei masina ma nā masina o mawai atu o tātou talatala noa iai. Le alofa o le atua whai mai Mose ua au langona le leo ua au vaai le puapua ngā ai sau e alu e au mai lo nu. Whai mai leo le tala lea ua toa tā mai le atua. Whai mai lan tala Mose ua o aina o mai a te au le wha umatia ina o le nu. E pea no au tala noa whai mai Mose se aale mea ua tupu ai. Tupu tele ai lo to sa i lo nu. Le atua o lo nu. Le atua e o tangata. O tangata na e fili ina. Na e fili lo alofa. Na whaima ma aulo i lo fina ngalo. Ma sau whamoe moe. O le ala nana ava ese mai ai le polonga. Aina ia latou maua le file mu. Lai whamatala e peo nau whai atu. Whai mai le apostolo le kalesio kolonito. O fua le anganga a o a mio nā le atua. Whai mai alofa oli file mu. O no sai sila alofa po le mata alofa. Anga le lei wha maoni anga malu le ngao ia. Tala lea le apostolo Paulo. Ile kalesia i kaltia. A leu whamatala i Mose o sana ia lea valo anga le tuspa ia. Ai tau nuu i whenga inga fau. Whamatala tala ma whamala ma lamai le apostolo Paulo. Peo nau whai atu. E tō tā mai le tua e whai mai Mose. I ova o au lo o tuae. Alofa i lo nu. Whai mai lea le whamtalanga e peo nau whaatuina. I se autu o le si u leo le ola. Le si u leo le au auna e a fua i le tangata e lata i le tua. Pe amo whai atu le amatanga na o le tina lava e mawhai o na si u lona leo pe au lona leo mo se o la tanga o le whanau ma le ainga i le tama a wā o ia e lata iai. O na whaiva nā whatupu. Mai leo le isi whamtalanga a Mose le atua. Whape wheape a whai mai e kupito. Se ale mea e tautala ai e kupito na ia. Na e ave na ai la tau ia maa laia. Ma whasi o tia i le maunga. Ma e wha umai la tau i le whungai le ele. Mose. Oi, whai mai Mose le atua e. O le aso fina ngalo. Ai fesilingia lo fina ngalo e ai kupito. O le amanatu ai kupito o le fina ngalo lea o oe le atua na e ava ese mai Israelu i le ia fasiotia i le maunga ma whano i le ala. O le isi upu nae e taoto ai nā whai mai e wha umatia le whongai le ele. O lona winga ua manao le atua e titina le suafa Israelu i lunga le whongai le ele. Mai leo le tala Mose le atua manatu ia Israel. Le ngangana lea whai mai wa ai le atua lau finangalo i upuia e nuese. Wa ai lau tala le lei le atua nei whai e le nu. Pe whai e le lalolangi. Mai leo le tala e peo nau whai atu. Se ale mea e tau tala i e kupito. A lo whamatala i nā e peo nau whai atu. I le amatanga a lofa oli file mu. Le tua le nuu na e na nau iai. Ai whalongo mai nu ese po ai kupito wa e fasiotia i le ala. A e alofa le tua li liu lau to wha. Whai mai le whamtalanga i le whai upu e tolu. Whai mai Mose le atuai. Ia li liu ese ina lau to sa i le leanga ne i o i lau nu. A lai whamatala i le apostolo Paulo le ono sai mata alofa anga le lei. Le atua ono sai ia Israelu. Ono sai lo lato te ena oe. Ono sai lo lato wifo i tupua. Ono sai lo lato la fuai ia te oe le tua. A ia e alofa ia i lato. Sila alofa lou finangalo i le nuu sa e filfilia.
Whaai loa lo wanga leile tua. Liliu ese lo tua sa. Liliu ese lo finangalo. Ile leanga o lea e finangalo e o ia Israel. Mai leo le whamtalanga. Ia e manatu, manatua Abrahamo, Isaako ma Israel. Au auna na e tau iai. Tala lea Mose le tua. Le tua, li leu ese lauto sa. Anga le lei lo nu. Manatua Abrahamo ma Isaako ma Israelu po Iakopo. Sa autou osi whengainga i le nu lea. A whamatala le apostolo whai mai, whamaoni i le tautinonga. Le atua, whamaoni i lau osi ngā whengainga, ma awauna o mawai, po au ngāta maa o tuanai. Mana tua Abrahamo, Isaako ma Israel. Mai leo le tala. Toa le tai. O le whamatala ina lea, e le apostolo i le anga malu, o le talo sanga po le fautuanga a Mose i le atua whamaoni i le tautonga po le osi ngā whengainga na e whaia ma Abrahamo, Isaako ma Iakopo ma ia toa le tai o no sai whatupu lava papale e iei le whaamtalaina o le upu le ngāo ia lava papale le atua lava papale i le nuu na e filifilia mo oe. Mai leo le tala. A whaila o ia te oe le siu leo le ola. O lona winga. Auane e manatu ia te oe. Le siu leo le sa tapena i Mose. Sa musu ai le awauna po le ferfeta ia Mose i le tua ina ia ola lona nuu. Pe sa fautua i le ola, po le siu leo le ola, ia la ngona mai e le tua lau te talo. Lona winga o le whamtalanga, ta talo ina ia ola stas. Awane e te talo ina ia whano le nu, awane e te talo ia whano o tangata, pe whano se tasi o ita ia te oe. Ai whai mai, ta talo ia ola se tasi. Ai leo le, manatu lona lua leo te tau mawhai e whamtalatalai. Awane e manatu ia te oe. O lona winga o lea whamtalanga, a whai o le si u leo lea wa e tau mawhai ina ia ola aise nganga, wa e tau mawhai e lavea ina aise ola. Awa e te manatu ia te oe. Whai maile tala lea i whai upu e si fulu. Lea la au whai tauina. O le nei, tu mai ia o au ina ia tupu tele lo wita ia te i lātou. Ina ia o wha umatia i lātou. Ai o whaia oe manu tele. O le tala lea lea tua ia Mose. Mose, tu mai le no se i o wha umatia ai o te whaia oe manu tele. O lona winga, ua manao lea tua ina ia wha umatia Israelu ai whai Mose manu tele. O le folfolanga sa tau i Abrahamo. O te whaia oe manu tele. Whai mai leo le tala leo sa au whai atu. Awane e manatu ia te oe. Awane i sili ia te oe. Se whamanuianga wa ofo atu e se tasi ia te oe. Ai ngaloa ia te oe. Le whengainga wa uma na osi e le tua. Whai mai le whamtalanga leo tusia i. Whatau waa ia Mose manuia. Whatawa ia Mose whamanu ia ngā lea tua le a whaia manu tele. Ai wa whasili lo na loto le whengainga sa osi e ona tama ma lea tua. Lora winga o lea tala. Au te manatu ia e o manuia. Ai ngalo ai lo uso. Awane e manatu i whamanuianga o le a e maua. Ai oti ai lo ainga, oti ai lo nuu, oti ai lo atu nuu. Ai sea, o na wa e talia ina whamanuianga. Whai maile tala Mose, pe on tātou whai tau atu. Se ale mea ua tupu tele ai lo to sa.
E fai mai le atua i whamanianga ia Mose, e fai mai Mose le atua, se ale mea tupu tele ai louto sa, lou nuu. O lou nuu na e au maia, mai ai kupito. O lona winga o lea whamtalanga, fina ngalo Mose, aua nei whalua ina, se whamanuianga i lona ola, a ia ola Israel. O lo tātou soifuanga lea e fina ngalo ai le tua mo i tātou. Ia tātou tau mawhai ina ia ola se nganga ia te oe. Ai awane o tātou manatu i o tātou manuia ai whano ai le lautele o lo tātou soifua. Po tātou a inga po nuu a ia ola a ua lava ia manuia wa avatu e le tua ia te oe. Tasil nā whawhita auli o lo tupu nei i lo tātou soifuanga nei. A o ina tātou wāwai atu i whamanuianga. O na ngalo lea ia te i tātou a tātou whanau. O na ngalo lea ia te i tātou o tātou ainga. Ai tātou o e tuli whamanuianga. Ai whano ai le lautele o tātou soifua. Whai mai tala Mose. Whaasili au ngāta mā. Whaasili au ngāta mā sa osi whengainga male atua i a te oe. Ai aua nei e whaasili i a te oe. Aua nei e manatu i louta mau a inga. Ai whano ai lou a inga ma uso po lou nu. Mai le manatu lona tolu leo te tusiei. Tātou te mawhau whaatasi ai. O uia langona. O lau lea whaasoa i lo tātou wola. Ai aua nei punitia ai lau sila ma lau vai le tuspa ia a wae malama i tātou uma i lea fionga i lea tua. E tofu foi i tātou uma manatu ma finangalo. Whai mai le manatu muli. Lea sa tātou whaitau ina le mātai o i le whenga inga fōu. Ai lea o te whaupu ina whapea. Ta lia le wala aku. O te langona o i e whau mai ai le whamtalanga awane e mele manuia. Pe awane e mele amanoa. E whaatolu ana whaile wala au ale matai e ona le tausamanga. Hoi mai le tala o e wala au e u tala ina. E foi mai to e whai mai le tala ale matai to e wala au ina. Tau ia i la tou o le tau mawhatanga ua uma ona te pena. Te manao e whai loa ia te oe o le tau mawhatanga ale ta mai ma moe ua uma ona te pena mo oe mau. Ai pau ale mea lai fina ngalo ai le mutai. Ta lia le wala au. Lona winga sa au ta ua el vai ason te nei au e te la foai ke riso. Au e te la foai lo wola e whawau e pe ona la foai e Israel. O le winga le upu tau samaanga e whanau mai le ainga o le whaipoiponga. O le ainga o le whaipoiponga o lo nā tia ai ia le whamtalanga po se whiau o le ainga o le oli. O le aso fia. O le aso fia, le aso o le atua. Le ai whai mai na ta pena e le matai mo lo nā tali. Mai leo o le whamtalanga. Tā lai e na tā laina. E tā lai atu e na tā laina e whai mai e mātou te le hawa noa. To e whai mai leo le tala, ua saunia lava le tau samaanga. O na whai mai leo le tala ale matai, to e o e tā lai. E whaatolu o na ave le whiau e tā lainga o na whai mai leo le matai, o e tā lai. A ua lea o ngā e na tā laina. O i nā lai ta oto ai le whamatalanga i le mālo le atua ua whaaleo ngā ina Israelu. Whai mai le tala le Filipi ua o lauta sā po le toa sā po le whaingatao Israelu nā fuai o na afe le tala le inu ese. Tala lea le apostolo. O lautou te ena le tala le lei ua mafuai o na mātou wō inu ese. O le taimi a tātou te ena ai le atua. E su e ai le atua leisi e ao ngā i e le tala le lei.
O lona winga o lea whaamtalanga. Ua sau ni are tau sa maanga. Whai maile tala e pe o le tātou whaitau atu. Whaitau wai le whenga inga fōu. O le tau sa maanga a ia ua uma o na tapena. O lona winga o le fuafuanga le atua ma lana tau sa maanga ua uma o na tapena mo i tātou. E le ai seisi e mawhai o na toe suia. Mai leo le tala. O la e tau tala. A ua lea o ngā e na tala ina. Pe o nau whai atu ua lea o ngā ai utaia. A ua tala i so stangata. Le awa noa wa mai e le atua. Wa awa noa monu ese. Awa noa mo se tasi na te talia ina le wala au. Mai le whamtalanga le tusi ngā luenga whai upa suma le tolu whai upa eiva. Tā upa suma le tolu whai upa eiva. O le te te o tangata i utaia. Na li liu ai le tala inga inu ese. O le whai upa e whasuma le ono whai mai. A ua o tau te te mai. Ma ua tau le au ngā ina ai. E o tau i le ola e whawavau. O le mea lea ma te li liu atu ai tangata o inu ese. La e whamatala i le whenga inga fōu lea. Le whaalea o ngā ina e tangata i utaia. O lo lato wawa noa i le ola e whaavavau. Ai whai mai ua ave inu ese. Le au na tātou tali tonu mau iloa. Whai mai la apostolo Paulo e leto i aise i utaia. Leto i aise nu ese i le malo le langi. O le tala noa le mātaio i le malo le langi. Pe o nou tā ua i le vai asom tēnei. O le malo le langi o e watalia Jesu Keriso e whai mali i me whaola. O le malo le atua e whasino ia Israelu sa la fili e le atua e whai maona nu. Tai ao le nei. Ta lia le wala au. Whai mai le tala le whenga fōu le sa tātou whai tauina. E tusa le malo le langi ma le tasi tupu na whaia le tau sa maanga mo lona tali. Tau sa maanga ua umona te pena mo i tātou. Masani no au tā ua ia ula unga o le tau sa maanga o ta pena i le vani mo nimo. O le tau mawhatanga o le tali suanga le tamai mā moe whātasi ma lana au pa ia. Pea o ina si tia atu lana au keusiano. Ma mafuta i le vani mo nimo i le tali suanga lea. Po le tau sa maanga le tamai mā moe. Ua ta pena i le atua. E ala, e mai le tala ale matai ua uma ona ta pena manu fasi. O manu pepeti ma povi ua uma ona fasi. O le whaatusa o le maliu o Jesu Keriso. Ua uma ona maliu Jesu Keriso e ta pena ina le tau sa maanga mo oe maa. Lo nuu ma lo a inga tatou e kalesia. Ta lia le wala au. La ngona le si uleo le ola. Aua e te manatu ia te oe. Aua ne e manatu na o oe. A ia ola se nganga i lau moni mau. Ta lia le wala au mai e Jesu. Le awa noa mo i tātou uma. Awa noa so se tasi peo na tātou pese. E iai le awa noa i le satauro. Tele tangata e o mai. Ai awa noa mo oe. O le fesili. Feale nai te iai. O feale nai te iai malai fatu. A lai ta oto le ama noa. Ua umana ta pena Jesu Keriso mo oe. O le satauro. Ta lia Jesu Keriso e whai mali ma whaola. I lousa i fua ma so ola. Paulea le. O lo tātou sau whangā i lona mālo e whaavavau. Pauleo le ala e peon whai mai Jesu. O au le ala ma le upumoni. Ma le ola. Whaamanuia le atua i lau whaafonga. Ia iai le na whasoswani. Ma lo na anga le lei. Mo oe mai tātou uma. Amen.